Bab 16 Lebah. Telah hampir datangnya janji yang telah ditetapkan oleh Allah, maka janganlah kamu minta disegerakan. Maha suci Allah dan maha tinggilah Dia dari perbuatan syirik yang mereka lakukan. Dia menurunkan malaikat membawa wahyu dengan perintahnya kepada sesiapa yang dikehendakinya dari hamba-hambanya yang layak menjadi rasul. Lalu dia berfirman kepada rasul-rasul, hendaklah kamu menegaskan kepada umat manusia bahawa tiada Tuhan melainkan aku. Oleh itu, bertakwalah kamu kepadaku. Dia menciptakan langit dan bumi dengan cara yang sungguh layak dan berhikmat, maha tinggilah Dia dari perbuatan syirik yang mereka lakukan. Dia menciptakan manusia dari air benih, setelah sempurna kejadiannya, tiba-tiba menjadilah dia seorang pembantah yang terang jelas bantahannya. Dan binatang-binatang ternak itu, Dia juga menciptakannya untuk kamu, terdapat padanya benda-benda yang memanaskan tubuh dari sejuk dan beberapa faedah yang lain dan daripadanya juga kamu makan. Dan bagi kamu pada binatang-binatang ternak itu, keindahan yang menarik hati ketika kamu membawanya balik untuk berehat pada waktu petang, dan ketika kamu membawanya keluar pada waktu pagi. Dan binatang-binatang itu pula membawa barang-barang kamu ke mana-mana negeri yang kamu tidak dapat sampai kepadanya melainkan dengan menanggung susah payah. Sesungguhnya Tuhan kamu amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Nya. Dan Allah menjadikan kuda dan bagal serta keldai untuk kamu menunggangnya, dan untuk menjadi perhiasan dan Dia menjadikan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Dan kepada Allah jualah tertentunya urusan memberi panduan yang menerangkan jalan yang lurus dan di antara jalan-jalan yang dituju ada yang terpesong dari kebenaran dan jika Dia kehendaki, tentulah Dia memberi petunjuk kepada kamu semua yang menyampaikan ke jalan yang lurus itu. Dialah yang menurunkan hujan dari langit, sebahagian daripadanya untuk minuman kamu dan sebahagian lagi menyebabkan tumbuhnya pokok-pokok tumbuh-tumbuhan untuk kamu melepaskan binatang-binatang ternak makan padanya. Dia juga menumbuhkan bagi kamu dengan sebab hujan itu tanaman-tanaman dan pokok-pokok zaitun dan tamar kurma, serta anggur dan juga dari segala jenis buah-buahan. Sesungguhnya yang demikian mengandungi satu tanda yang membuktikan kekuasaan Allah bagi kaum yang mahu berfikir. Dan Dia memudahkan bagi kamu malam dan siang dan matahari serta bulan dan bintang-bintang dimudahkan dengan perintahnya untuk keperluan-keperluan kamu. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi tanda-tanda yang membuktikan kebijaksanaan Allah bagi kaum yang mahu memahaminya. Dan apa-apa jua yang dijadikan untuk kamu di bumi yang berlainan jenisnya, dimudahkan juga untuk kegunaan kamu. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi satu tanda yang membuktikan kemurahan Allah bagi kaum yang mahu mengingati nikmat Allah itu. Dan Dialah yang memudahkan laut, supaya kamu dapat makan daripadanya daging yang lembut hidup-hidup dan dapat pula mengeluarkan daripadanya benda-benda perhiasan untuk kamu memakainya dan selain itu, engkau melihat pula kapal-kapal berlayar padanya dan lagi supaya kamu dapat mencari rezeki dari limpah kurnia-Nya dan supaya kamu bersyukur. Dan Dia mengadakan di bumi gunung ganang yang menetapnya supaya ia tidak menghayun-hayunkan kamu dan Dia mengadakan sungai-sungai serta jalan-jalan lalu lalang, supaya kamu dapat sampai ke matlamat yang kamu tuju. Dan Dia mengadakan tanda-tanda panduan jalan dan dengan bintang-bintang, pada waktu malam, mereka dapat mengetahui arah yang hendak dituju. Kalau sudah demikian, adakah Allah yang menciptakan semuanya itu sama seperti makhluk-makhluk yang tidak menciptakan sesuatu?
Maka patutkah kamu lalai sehingga kamu tidak mahu beringat serta memikirkannya? Dan jika kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkannya kepada kamu, tiadalah kamu akan dapat menghitungnya satu persatu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan Allah mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan. Dan makhluk-makhluk yang mereka sembah selain dari Allah itu tidak dapat menciptakan sesuatu pun, bahkan merekalah yang diciptakan. Makhluk-makhluk itu tetap akan mati, bukanlah kekal hidup dan mereka tidak mengetahui bilakah masing-masing akan dibangkitkan, menerima balasan. Tuhan kamu, yang berhak disembah, ialah Tuhan yang satu, Maha Esa. Oleh itu, orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, hati mereka ingkar dan sikap zahir mereka sombong takbur, menentang kebenaran. Sebenarnya, bahawa Allah mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka zahirkan, sesungguhnya Dia tidak suka kepada orang-orang yang sombong takbur. Dan apabila dikatakan kepada mereka, apakah yang diturunkan oleh Tuhan kamu, kepada Nabi Muhammad peace be upon him? Mereka menjawab, cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala. Mereka dibiarkan menuduh dengan yang demikian, supaya mereka memikul dosa-dosa mereka dengan sepenuhnya pada hari kiamat dan juga memikul sebahagian dari dosa orang-orang yang mereka sesatkan dengan tidak berdasarkan pengetahuan yang benar. Sesungguhnya amatlah buruknya dosa-dosa yang mereka lakukan itu. Sebenarnya orang-orang yang terdahulu dari mereka telah menjalankan rancangan jahat terhadap agama Allah dan Rasul-Rasulnya, maka Allah binasakan bangunan, rancangan jahat, mereka dari asas-asasnya, lalu bumbung, bangunan itu, jatuh menimpa ke atas mereka dan mereka pula didatangi azab kebinasaan dari arah yang mereka tidak menyedarinya. Kemudian pada hari kiamat, Allah menghinakan mereka, dengan azab seksa, sambil bertanya, mana dia sekutu-sekutuku yang kamu berperi-peri memusuhi, nabi-nabi dan orang-orang yang beriman untuk membela mereka. Pada ketika itu, berkatalah orang-orang yang beroleh ilmu pengetahuan, sesungguhnya kehinaan hari ini dan azab seksa, adalah tertimpa kepada orang-orang yang kafir. Iaitu, mereka yang diambil nyawanya oleh malaikat dalam keadaan mereka menganiaya diri sendiri, dengan kekufurannya. Lalu mereka tunduk menyerah ketika melihat azab sambil berkata, kami tiada melakukan sesuatu kejahatan. Malaikat menjawab, bahkan kamu ada melakukannya, sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu telah kerjakan. Oleh itu, masukilah pintu-pintu neraka, tinggal kekallah kamu di dalamnya, maka sesungguhnya, neraka itu, seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang sombong takbur. Dan ditanya pula kepada orang-orang yang bertakwa, apakah yang telah diturunkan oleh Tuhan yang telah diturunkan oleh Tuhan kamu? Mereka menjawab, kebaikan orang-orang yang berbuat kebaikan di dunia ini beroleh balasan yang baik dan sesungguhnya balasan negeri akhirat itu lebih baik lagi dan memanglah negeri akhirat ialah sebaik-baik negeri bagi orang-orang yang bertakwa. Untuk mereka, syurga-syurga ADN, yang mereka akan memasukinya, yang mengalir padanya beberapa sungai, mereka beroleh di dalam syurga itu apa yang mereka kehendaki, demikianlah Allah membalas orang-orang yang bertakwa. Iaitu, mereka yang diambil nyawanya oleh malaikat dalam keadaan mereka bersih suci, dari kufur syirik dan maksiat, sambil malaikat itu berkata kepada mereka, selamat sejahtera kepada kamu, masuklah ke dalam syurga disebabkan amal baik yang telah kamu kerjakan. Apakah yang ditunggu-tunggu oleh mereka yang tidak beriman itu?
Mereka tidak menunggu melainkan kedatangan malaikat yang akan mencabut nyawa mereka atau kedatangan azab Tuhanmu yang akan membinasakan mereka. Demikianlah juga yang dilakukan oleh orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka, lalu dibinasakan, dan sebenarnya Allah tidak menganiaya mereka, tetapi merekalah yang menganiaya diri sendiri. Oleh itu, mereka ditimpa azab sebagai balasan perbuatan jahat yang mereka lakukan, dan azab Allah itu meliputi mereka sebagai balasan bagi apa yang mereka telah ejek-ejek dahulu. Dan berkatalah orang-orang kafir musyrik, kalaulah Allah menghendaki, tentulah kami tidak menyembah selain daripadanya sesuatu pun, tidak kami dan tidak juga datuk nenek kami, dan tentulah kami tidak mengharamkan sesuatu pun dengan ketiadaan perintahnya. Demikianlah juga yang telah dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Apa yang mereka katakan itu adalah salah semata-mata kerana bukankah rasul-rasul semuanya tidak bertanggungjawab selain daripada menyampaikan kehendak dan hukum Allah, dengan cara yang jelas nyata. Dan sesungguhnya kami telah mengutus dalam kalangan tiap-tiap umat seorang rasul, dengan memerintahkannya menyeru mereka, hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhilah tagut. Maka di antara mereka, yang menerima seruan Rasul itu, ada yang diberi hidayat petunjuk oleh Allah dan ada pula yang berhak ditimpa kesesatan. Oleh itu mengembaralah kamu di bumi, kemudian lihatlah bagaimana buruknya kesudahan umat-umat yang mendustakan Rasul-Rasulnya. Jika engkau, wahai Muhammad peace be upon him, terlalu tamak inginkan mereka beroleh hidayat petunjuk, maka sesungguhnya Allah tidak memberi hidayat petunjuk kepada orang-orang yang berhak disesatkannya dan tiadalah bagi mereka sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan. Dan mereka bersumpah dengan nama Allah dengan bersungguh-sungguh, sambil berkata, Allah tidak akan membangkitkan semula orang-orang yang telah mati. Itu tidak benar, bahkan janji Allah membangkitkan orang-orang yang telah mati, tetap benar, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Allah menghidupkan semula orang-orang yang mati, untuk menerangkan kepada mereka apa yang mereka berselisihan padanya dan supaya orang-orang kafir mengetahui bahawa mereka adalah orang-orang yang berdusta. Sesungguhnya perkataan kami kepada sesuatu apabila kami kehendaki, hanyalah kami berkata kepadanya, jadilah engkau, maka menjadilah ia. Dan orang-orang yang berhijrah kerana Allah, sesudah mereka dianiaya, ditindas oleh musuh-musuh Islam, kami akan menempatkan mereka di dunia ini pada tempatnya yang baik dan sesungguhnya pahala amal mereka yang baik itu lebih besar di akhirat kelak, kalaulah mereka mengetahui. Mereka itu ialah orang-orang yang bersabar, menanggung kezaliman, dan berserah diri kepada Tuhannya. Dan tidaklah kami mengutus rasul-rasul sebelummu, wahai Muhammad peace be upon him, melainkan dari kalangan orang-orang lelaki, yang kami wahyukan kepada mereka. Oleh itu bertanyalah kamu, wahai golongan musyrik, kepada orang-orang yang berpengetahuan agama jika kamu tidak mengetahui. Kami utuskan rasul-rasul itu, membawa keterangan-keterangan yang jelas nyata, yang membuktikan kebenaran mereka, dan kitab-kitab suci, yang menjadi panduan, dan kami pula turunkan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, Al-Quran yang memberi peringatan, supaya engkau menerangkan kepada umat manusia akan apa yang telah diturunkan kepada mereka dan supaya mereka memikirkannya. Setelah diterangkan yang demikian, maka adakah orang-orang yang merancang dan melakukan kejahatan-kejahatan itu merasa aman daripada ditimbuskan oleh Allah akan mereka ke dalam bumi atau mereka didatangi azab dari arah yang mereka tidak menyedarinya? Atau dia membinasakan mereka secara mengejut dalam masa mereka berulang-alik melakukan kerja masing-masing?
Kerana sebenarnya mereka tidak akan dapat melemahkan kuasa Allah, atau Dia membinasakan mereka, dan harta benda mereka, sedikit demi sedikit. Kerana sesungguhnya Tuhan kamu amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Nya. Tidakkah mereka melihat dan memikirkan segala yang telah dijadikan oleh Allah, yang beredar, berpindah randah, bayang-bayangnya ke kanan dan ke kiri, pada pagi dan petang, dengan keadaan tunduk menurut peraturan dan kehendak Allah, sedang mereka merendah diri. Dan bagi Allah jualah tunduk sujud apa yang ada di langit dan yang ada di bumi, dari makhluk-makhluk yang bergerak serta malaikat, sedang mereka, malaikat-malaikat itu, tidak berlaku sombong takbur, daripada beribadat dan sujud kepadanya. Mereka takut kepada Tuhan mereka yang mengatasi mereka, dengan kekuasaannya, serta mereka mengerjakan apa yang diperintahkan. Dan Allah berfirman, janganlah kamu bertuhankan dua Tuhan, kerana sesungguhnya Tuhan itu hanyalah Tuhan yang satu, maka kepada Akulah sahaja hendaknya kamu gerun gementar. Dan baginya lah, hak milik, segala yang ada di langit dan di bumi dan kepadanya sahaja tertentu ibadat dan ketaatan selama-lamanya. Sesudah kamu mengetahui yang demikian, maka tidaklah patut kamu takut kepada yang lain dari Allah. Dan apa-apa nikmat yang ada pada kamu maka adalah ia dari Allah. Kemudian, apabila kamu ditimpa kesusahan maka kepadanyalah kamu meraung meminta pertolongan. Kemudian, apabila Dia menghapuskan kesusahan itu daripada kamu, tiba-tiba sepuak di antara kamu mempersekutukan sesuatu yang lain dengan Tuhan mereka. Mereka melakukan yang demikian, kerana mereka kufur, tidak bersyukur akan nikmat-nikmat yang kami berikan kepada mereka. Oleh itu, bersenang-senanglah kamu, dengan nikmat-nikmat itu bagi sementara di dunia, kemudian kamu akan mengetahui, balasan buruk yang akan menimpa kamu. Dan mereka, yang musyrik itu, menentukan untuk keperluan benda-benda yang mereka tidak mengetahui hal keadaannya, sebahagian dari harta benda yang kami kurniakan kepada mereka. Demi Allah, sesungguhnya kamu akan ditanya kelak tentang apa yang kamu ada-adakan secara dusta itu. Dan mereka mengatakan Allah mempunyai anak-anak perempuan. Maha suci Ia, sedang bagi mereka pula mereka sediakan apa yang mereka sukai, anak-anak lelaki. Dan apabila dikhabarkan kepada seseorang dari mereka bahawa dia beroleh anak perempuan, muramlah mukanya sepanjang hari, kerana menanggung duka cita, sedang dia menahan perasaan marahnya dalam hati. Dia bersembunyi dari orang ramai kerana merasa malu disebabkan berita buruk yang disampaikan kepadanya tentang dia beroleh anak perempuan, sambil dia berfikir, adakah dia akan memelihara anak itu dalam keadaan yang hina atau dia akan menanamnya hidup-hidup dalam tanah. Ketahuilah, sungguh jahat apa yang mereka hukumkan itu. Bagi mereka yang tidak beriman kepada hari akhirat itu, sifat yang buruk, dan bagi Allah jualah sifat yang tertinggi, dan Dialah jua yang maha kuasa, lagi maha bijaksana. Dan kalaulah Allah menyeksa manusia disebabkan kezaliman mereka, tentulah Ia tidak membiarkan tinggal di muka bumi sesuatu makhluk yang bergerak, akan tetapi Dia memberi tempoh kepada mereka hingga ke suatu masa yang tertentu, kemudian apabila sampai tempoh mereka, tiadalah mereka akan dapat meminta dikemudiankan sesaat pun dan tidak pula mereka akan dapat meminta didahulukan. Dan mereka mengadakan bagi Allah apa yang mereka sendiri tidak menyukainya, dalam pada itu, lidah mereka memperkatakan perkara yang dusta, kononnya, bahawa mereka akan beroleh kesudahan yang baik di sisi Allah. Tidak syak lagi, bahawa bagi merekalah api neraka dan bahawa merekalah orang-orang yang disegerakan, masuknya ke dalam neraka.
Demi Allah, sesungguhnya kami juga telah mengutus rasul-rasul kepada umat-umat yang terdahulu daripadamu, wahai Muhammad peace be upon him, lalu syaitan memperelokkan pada pandangan mereka yang ingkar akan amal-amal mereka yang jahat itu, maka dialah menjadi pemimpin mereka pada hari ini dan mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan tiadalah kami menurunkan Al-Quran kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, melainkan supaya engkau menerangkan kepada mereka akan apa yang mereka berselisihan padanya, dan supaya menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan Allah menurunkan hujan dari langit, lalu Dia menghidupkan dengan air hujan itu akan bumi sesudah matinya. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat satu tanda yang membuktikan kebijaksanaan Allah bagi kaum yang mendengar peringatan ini dan memahaminya. Dan sesungguhnya pada binatang-binatang ternak itu, kamu beroleh pelajaran yang mendatangkan iktibar. Kami beri minum kepada kamu daripada apa yang terbit dari dalam perutnya, yang lahir dari antara hampas makanan dengan darah, iaitu susu yang bersih, yang mudah diminum, lagi sedap rasanya bagi orang-orang yang meminumnya. Dan dari buah tamar, kurma, dan anggur kamu jadikan daripadanya minuman haram dan makanan serta minuman yang halal. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat satu tanda yang membuktikan kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mahu menggunakan akalnya. Dan Tuhanmu memberi ilham kepada lebah, hendaklah engkau membuat sarangmu di gunung ganang dan di pokok-pokok kayu dan juga di bangunan-bangunan yang didirikan oleh manusia. Kemudian makanlah dari segala jenis bunga-bungaan dan buah-buahan yang engkau sukai, serta turutlah jalan-jalan peraturan Tuhanmu yang diilhamkan dan dimudahkannya kepadamu. Dengan itu, akan keluarlah dari dalam badannya minuman, madu, yang berlainan warnanya, yang mengandungi penawar bagi manusia, dari berbagai-bagai penyakit. Sesungguhnya pada yang demikian itu, ada tanda, yang membuktikan kemurahan Allah, bagi orang-orang yang mahu berfikir. Dan Allah yang menciptakan kamu, dari tiada kepada ada, kemudian Dia menyempurnakan tempoh umur kamu, maka ada di antara kamu yang disegerakan matinya, dan ada pula di antara kamu yang dikembalikannya kepada peringkat umur yang lemah, peringkat tua kebudak-budakan, sehingga menjadilah dia tidak ingat akan sesuatu yang telah diketahuinya. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Kuasa. Dan Allah telah melebihkan sebahagian dari kamu atas sebahagian yang lain pada rezeki yang dikurniakannya. Dalam pada itu, orang-orang yang diberi kelebihan itu tidak mahu memberikan sebahagian dari kelebihan hartanya kepada hamba-hamba mereka, supaya orang-orang itu dapat sama mempunyai harta. Maka mengapa mereka tergamak mengingkari nikmat Allah itu dengan perbuatan syirik? Dan Allah menjadikan bagi kamu dari diri kamu sendiri pasangan-pasangan isteri, dan dijadikan bagi kamu dari pasangan kamu, anak-anak dan cucu cicit, serta dikurniakan kepada kamu dari benda yang baik lagi halal. Maka patutkah mereka, yang ingkar itu, percaya kepada perkara yang salah penyembahan berhala, dan mereka kufur pula akan nikmat Allah. Dan mereka menyembah benda-benda yang lain dari Allah, yang tidak berkuasa memberikan mereka sebarang rezeki pemberian dari langit dan bumi, dan mereka pula tidak berdaya sama sekali mendapat kuasa itu. Oleh itu, janganlah kamu mengadakan sesuatu yang sebanding dengan Allah, kerana sesungguhnya Allah mengetahui, setakat mana buruknya perbuatan syirik kamu, sedang kamu tidak mengetahuinya. Allah memberikan satu misal perbandingan, seorang hamba abdi yang menjadi milik orang, yang tidak berkuasa melakukan dengan bebasnya sesuatu pun, dan seorang lagi, yang merdeka, yang kami kurniakan kepadanya pemberian yang baik, harta kekayaan, dari kami, maka dia pun membelanjakan hartanya dengan bebasnya, samada secara bersembunyi atau terbuka. Adakah kedua orang itu sama?
Segala puji tertentu bagi Allah, dan Allah jualah yang berhak disembah, tetapi kebanyakan mereka, yang musyrik, tidak mengetahui hakikat tauhid itu. Dan Allah memberikan satu misal perbandingan lagi, dua orang lelaki, salah seorangnya keluh pekak dari semula jadinya, tidak dapat menyatakan apa yang difikirkannya dan tidak dapat mendengar apa yang dikatakan kepadanya dan dia pula menjadi beban kepada orang yang menjaganya, ke mana sahaja dia diarahkan pergi oleh penjaganya, tak dapatlah dia membawa sesuatu yang berfaedah. Adakah dia, yang demikian sifatnya, sama seperti orang, yang boleh berkata kata serta dapat menyuruh orang ramai melakukan keadilan dan dia sendiri pula berada di atas jalan yang lurus, jalan yang benar. Dan ingatlah, Allah jualah yang mengetahui segala rahsia langit dan bumi, tiadalah hal kedatangan hari kiamat itu melainkan seperti sekelip mata atau ia lebih cepat lagi, sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu dengan keadaan tidak mengetahui sesuatu pun dan Dia mengurniakan kepada kamu pendengaran dan penglihatan serta hati akal fikiran, supaya kamu bersyukur. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang dimudahkan terbang melayang-layang di angkasa? Tiada yang menahan mereka dari jatuh, melainkan Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu, ada tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah bagi kaum yang beriman. Dan Allah menjadikan bagi kamu rumah-rumah yang kamu dirikan itu, tempat tinggal dan Dia menjadikan bagi kamu dari kulit binatang-binatang ternak kemah-kemah, tempat berteduh, yang kamu mendapatinya ringan, dibawa ke mana-mana, semasa kamu merantau dan semasa kamu berhenti dan Dia juga menjadikan bagi kamu, dari berjenis-jenis bulu binatang-binatang ternak itu, berbagai barang perkakas rumah dan perhiasan untuk kamu menggunakannya, hingga ke suatu masa. Dan Allah menjadikan bagi kamu sebahagian dari yang diciptakannya, benda-benda untuk berteduh dan Dia menjadikan bagi kamu sebahagian dari gunung ganang tempat-tempat berlindung dan Dia juga menjadikan bagi kamu pakaian-pakaian yang memelihara kamu dari panas dan sejuk, juga pakaian-pakaian yang memelihara kamu semasa berjuang. Demikianlah, Dia menyempurnakan nikmat-Nya kepada kamu, supaya kamu berserah diri kepadanya dan mematuhi perintah-Nya. Kemudian, jika mereka masih berpaling ingkar maka sesungguhnya engkau, wahai Muhammad peace be upon him, hanya bertanggungjawab menyampaikan perintah-perintah Allah dengan cara yang jelas nyata. Mereka mengetahui nikmat Allah yang melimpah-limpah itu, kemudian mereka tergamak mengingkarinya dan kebanyakan mereka pula ialah orang-orang yang kufur ingkar. Dan ingatkanlah kepada mereka yang musyrik tentang hari kami bangkitkan dari tiap-tiap umat seorang saksi, kemudian tidak diizinkan bagi orang-orang yang kafir memberi sebarang alasan, dan mereka pula tidak diminta memohon keredaan Allah. Dan apabila orang-orang yang melakukan kezaliman, dengan kekufurannya, itu melihat azab, maka tidak akan diringankan azab itu daripada mereka dan mereka pula tidak diberi tempoh. Dan apabila orang-orang musyrik melihat makhluk-makhluk dan benda-benda yang mereka jadikan sekutu-sekutu Allah, mereka berkata, "Wahai Tuhan kami, inilah Dia yang kami jadikan sekutu-sekutu bagimu, yang kami sembah mereka dengan meninggalkan-Mu." Maka dengan serta-merta makhluk-makhluk yang puja itu menolak dakwaan mereka dengan berkata, "Sesungguhnya kamu adalah berdusta." Dan pada hari itu mereka semua menyerah diri bulat-bulat kepada Allah dan hilang lenyaplah dari mereka, yang musyrik itu, apa yang telah mereka ada-adakan, sebagai sekutu-sekutu Allah. Orang-orang yang kafir dan menghalangi dirinya serta orang lain dari jalan Allah, kami tambahi mereka azab seksa di samping azab yang menimpa mereka, disebabkan mereka membuat kerosakan.
Dan ingatkanlah tentang hari kami bangkitkan dalam kalangan tiap-tiap umat, seorang saksi terhadap mereka, dari golongan mereka sendiri dan kami datangkanmu, wahai Muhammad peace be upon him, untuk menjadi saksi terhadap mereka ini, umatmu, dan kami turunkan kepadamu Al-Quran menjelaskan tiap-tiap sesuatu dan menjadi hidayat petunjuk, serta membawa rahmat dan berita yang menggembirakan, bagi orang-orang Islam. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan, serta memberi bantuan kepada kaum kerabat dan melarang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji dan mungkar serta kezaliman. Dia mengajar kamu, dengan suruhan dan larangannya ini, supaya kamu mengambil peringatan mematuhinya. Dan sempurnakanlah pesanan-pesanan dan perintah-perintah Allah apabila kamu berjanji dan janganlah kamu merombak, mencabuli, sumpah kamu sesudah kamu menguatkannya, dengan nama Allah, sedang kamu telah menjadikan Allah sebagai penjamin kebaikan kamu, sesungguhnya Allah sedia mengetahui akan apa yang kamu lakukan. Dan janganlah kamu menjadi seperti perempuan yang telah merombak satu persatu benda yang dipintalnya, sesudah dia selesai memintalnya kuat teguh, dengan kamu menjadikan sumpah kamu sebagai tipu daya untuk mencabuli perjanjian yang telah dimeteraikan, sesama kamu, disebabkan adanya satu golongan yang lebih ramai dari golongan lain. Sesungguhnya Allah hanya mahu menguji kamu dengan yang demikian itu dan Dia sudah tentu akan menerangkan kepada kamu pada hari kiamat, apa yang kamu berselisihan padanya. Dan jika Allah menghendaki, tentulah Dia menjadikan kamu satu umat, yang bersatu dalam agama Allah yang satu, akan tetapi Allah menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya, menurut undang-undang peraturannya, dan memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya, menurut undang-undang peraturannya, dan sesungguhnya kamu akan ditanya kelak tentang apa yang kamu telah kerjakan. Dan janganlah kamu jadikan sumpah kamu sebagai tipu daya sesama kamu kerana dengan yang demikian itu akan menyebabkan tergelincir kaki kamu sesudah ia tetap teguh di atas jalan yang benar, dan kamu pula akan merasai balasan buruk di dunia, dengan sebab kamu menghalangi manusia dari jalan Allah dan bagi kamu juga disediakan azab yang besar di akhirat kelak. Dan janganlah kamu jadikan pesanan-pesanan dan perintah Allah sebagai modal untuk mendapat keuntungan dunia yang sedikit, sesungguhnya apa yang ada di sisi Allah, dari balasan yang baik, itulah sahaja yang lebih baik bagi kamu, kalaulah kamu mengetahui. Sebenarnya, apa yang ada pada kamu akan habis dan hilang lenyap dan apa yang ada di sisi Allah tetap kekal dan sesungguhnya kami membalas orang-orang sabar dengan memberikan pahala yang lebih baik dari apa yang mereka telah kerjakan. Sesiapa yang beramal soleh, dari lelaki atau perempuan, sedang dia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik dan sesungguhnya kami akan membalas mereka, dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Oleh itu, apabila engkau membaca Al-Quran, maka hendaklah engkau terlebih dahulu memohon perlindungan kepada Allah dari hasutan syaitan yang kena rejam. Sesungguhnya syaitan itu tidak mempunyai sebarang pengaruh terhadap orang-orang yang beriman dan yang berserah bulat-bulat kepada Tuhan mereka. Sesungguhnya pengaruh syaitan itu hanyalah terhadap orang-orang yang menjadikan dia pemimpin mereka dan orang-orang yang dengan sebab hasutannya melakukan syirik kepada Allah. Dan apabila kami tukarkan satu ayat Al-Quran untuk menggantikan ayat yang lain, yang dimansukhkan, dan Allah memang mengetahui akan apa yang dia turunkan, berkatalah mereka, yang kafir, sesungguhnya engkau, wahai Muhammad peace be upon him, hanyalah seorang pendusta, padahal Nabi Muhammad peace be upon him tidak berdusta, bahkan kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya.
Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, Al-Quran itu diturunkan oleh Rohul Kudus Jibril, dari Tuhanmu dengan cara yang sungguh layak dan berhikmat, untuk meneguhkan iman orang-orang yang beriman dan untuk menjadi hidayat petunjuk serta berita yang menggembirakan bagi orang-orang Islam. Dan demi sesungguhnya kami mengetahui, bahawa mereka yang musyrik itu berkata, sebenarnya dia diajar oleh seorang manusia. Padahal, bahasa orang yang mereka sandarkan tuduhan kepadanya itu ialah bahasa asing, sedang Al-Quran ini berbahasa Arab yang fasih nyata. Sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah, Allah tidak akan memberi hidayat petunjuk kepada mereka dan mereka pula beroleh azab yang tidak terperi sakitnya. Sebenarnya yang tergamak berdusta itu hanyalah orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah dan mereka itu ialah orang-orang yang bertabiat berdusta. Sesiapa yang kufur kepada Allah sesudah dia beriman, maka baginya kemurkaan dan azab dari Allah, kecuali orang yang dipaksa melakukan kufur, sedang hatinya tenang tenteram dengan iman, akan tetapi sesiapa yang terbuka hatinya menerima kufur maka atas mereka tertimpa kemurkaan dari Allah dan mereka pula beroleh azab yang besar. Kekufuran mereka, yang demikian, ialah kerana mereka lebih mengutamakan kehidupan dunia daripada hari akhirat dan kerana Allah tidak memberi hidayat petunjuk yang menyampaikan kaum yang kufur ingkar kepada kebahagiaan di akhirat. Mereka itulah orang-orang yang telah dimeteraikan Allah Ta'ala hati mereka dan pendengaran mereka serta penglihatan mereka dan merekalah orang-orang yang lalai. Tidak syak lagi, bahawa mereka ialah orang-orang yang rugi pada hari akhirat kelak. Kemudian, sesungguhnya Tuhanmu memberikan pertolongan kepada orang-orang yang telah berhijrah sesudah mereka difitnahkan oleh kaum musyrik, kemudian mereka berjihad serta bersabar, sesungguhnya Tuhanmu sesudah mereka menderita dan bersabar dalam perjuangan adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Allah akan mengampunkan dosa-dosa mereka itu pada hari kiamat, hari tiap-tiap diri datang membela dirinya semata-mata dan tiap-tiap diri disempurnakan balasan apa yang dia telah kerjakan, samada baik atau jahat, sedang mereka tidak akan dianiaya sedikit pun. Dan berhubung dengan hal kaum yang kufur ingkar, Allah memberikan satu contoh, sebuah negeri yang aman damai dan tenteram, yang didatangi rezekinya yang mewah dari tiap-tiap tempat, kemudian penduduknya kufur akan nikmat-nikmat Allah itu, maka Allah merasakannya kelaparan dan ketakutan yang meliputi keseluruhannya disebabkan apa yang mereka telah lakukan. Dan demi sesungguhnya, mereka pula telah didatangi seorang rasul dari kalangan mereka sendiri, lalu mereka mendustakannya, maka mereka pun ditimpa azab sedang mereka berkeadaan zalim. Oleh itu, makanlah wahai orang-orang yang beriman, dari apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu dari benda-benda yang halal lagi baik dan bersyukurlah akan nikmat Allah, jika benar kamu hanya menyembahnya semata-mata. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan kepada kamu memakan bangkai dan darah dan daging babi dan binatang yang disembelih tidak kerana Allah, maka sesiapa terpaksa memakannya kerana darurat, sedang dia tidak mengingininya dan tidak melampaui batas pada kadar benda yang dimakan itu, maka tidaklah dia berdosa, sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan janganlah kamu berdusta dengan sebab apa yang disifatkan oleh lidah kamu, ini halal dan ini haram, untuk mengada-adakan sesuatu yang dusta terhadap Allah, sesungguhnya orang-orang yang berdusta terhadap Allah tidak akan berjaya. Mereka hanya mendapat sedikit kesenangan di dunia, dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya.
Dan kepada orang-orang Yahudi, kami haramkan apa yang telah kami ceritakan kepadamu dahulu dan tiadalah kami menganiaya mereka dengan pengharaman itu, tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. Kemudian, sesungguhnya Tuhanmu terhadap orang-orang yang melakukan kejahatan dengan sebab kejahilan, kemudian mereka bertaubat sesudah itu serta memperbaiki amalannya, sesungguhnya Tuhanmu sesudah mereka bertaubat itu, adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Sesungguhnya Nabi Ibrahim adalah merupakan satu umat, walaupun dia seorang diri, dia takut bulat-bulat kepada Allah, lagi berdiri teguh di atas dasar tauhid dan dia tidak pernah menjadi dari orang-orang yang musyrik. Dia sentiasa bersyukur akan nikmat-nikmat Allah. Allah telah memilihnya menjadi nabi dan memberi hidayat petunjuk kepadanya ke jalan yang lurus. Dan kami telah memberikan kepadanya kebaikan di dunia dan sesungguhnya dia pada hari akhirat adalah dari orang-orang yang soleh. Kemudian kami wahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, hendaklah engkau menurut agama Nabi Ibrahim, yang berdiri teguh di atas jalan yang benar dan tiadalah dia dari orang-orang musyrik. Sesungguhnya hari Sabtu itu dijadikan hari kelepasan yang wajib dihormati atas orang-orang Yahudi yang telah berselisihan padanya dan sesungguhnya Tuhanmu akan menghukum di antara mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka telah berselisihan padanya. Serulah ke jalan Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, dengan hikmat kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik dan berbahaslah dengan mereka yang engkau serukan itu, dengan cara yang lebih baik, sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat hidayat petunjuk. Dan jika kamu membalas kejahatan pihak lawan, maka hendaklah kamu membalas dengan kejahatan yang sama seperti yang telah ditimpakan kepada kamu dan jika kamu bersabar, maka, sesungguhnya yang demikian itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang sabar. Dan bersabarlah, wahai Muhammad peace be upon him terhadap perbuatan dan telatah golongan yang ingkar itu, dan tiadalah berhasil kesabaranmu melainkan dengan memohon pertolongan Allah dan janganlah engkau berdukacita terhadap kedegilan mereka, dan janganlah engkau bersempit dada disebabkan tipu daya yang mereka lakukan. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya.